Улуу олоҥхолор айыллыахтарын инниттэн саха омук сылгыга сүгүрүйэр, сылгы таҥаралаах буоламмыт төрүт итэҕэлбитин умнубакка сылдьыбыппыт, олохпут устатыгар аргыс оҥостубуппут. Сыспай сиэллээх сылгы барахсан маанылаах аһа кымыс, саха омугу киһи гыммыта, уһун үйэлээбитэ, чэгиэн чэбдик оҥорбута. Өбүгэлэрбит өспөт өстөрүгэр сылгы, кымыс, ыһыах диэн тыллары өлбөт үйэлэммиттэрэ. Кымыс туойар номохпут, киэн туттуубут, кэрбэн кэриэспит. Өйбүтүн-санаабытын кымыска түмэн, сылгы ыйыытыгар Дьөһөгөйгө сүгүрүйэбит. Бүгүн ыалдьыттыыр киһибит бэйэтин үтүө-көнө майгытынан, олоххо тардыһар дьулуурунан, олох муудараһын этигэр-хааныгар иҥэринэн, аныгы үйэ ыллам хардыытыгар сөп түбэһэн, үтүөкэн, дьоһун ыал тапталлаах далбар хотун ийэтэ, эйэҕэс бэйэлээх эбээтэ, хос эбээтэ, Уус Алдан улууһун Уус Күөлэ бөһүөлэгин олохтооҕо, аатырбыт кымысчыт, 83 сааһыгар сылдьар Христина Иннокентьевна Пестрякова. Дьэ, самаан сайын кэлбитинэн күн көмөй ыһыаҕынан бүгүн биһиэхэ ыһыах күнэ буолар Курбаһах нэһилиэгэр Пестрякова Кристина Легентьевна диэммин манна үйэм тоҕоро дойдум Курбаһах 83 сааспар сылдьабын. Оттон кымыс оҥорбутум 45 сылын туолла быйыл сайын. Онон күн кымыһынан дьарыктанаммын, онтон эдэрбиттэн оҥорон, билигин бу кырдьыахпар дылы кыратык эмиэ оҥоро сылдьабын. Билигин туохха биэ ыаммат, онон суоратынан оҥоробун. Бэйэм урукку былыргылар тутта туохтарынан сиэмэ кутабын уонна сындаас, сындаас иҥиир угабын. Сааһым тоҕоро оннугу туттаммын, онон оҥоробун. Сиэмэ кутабын, сэлиэһинэй сиэмэ, манна билигин иһиппэт. Уонна биир ыстакаан саахар кутабын, балтараа киилэ ууга. Уонна суора кутабын биир ыстакаан эмиэ. Уонна уу кутабын. Уонна дьэ утуйабын. Утуйан бурдук астыыбын. Уонна дьэ иҥиирбин, сындааһын иҥиирбин угабын. Бурдук гынабын уонна күҥҥэ хаста даҕаны маны буккуйа сылдьаҕын биирдэ эрэ бу ытыйбыккынан бүтэрбэккин, күҥҥэ хаста да ытыйаҕын, буккуйаҕын. Үлэтэ элбэх, ону аны биир биэдэрэ ууга 10 киилэлээх оҕура буллахпына балтараа киилэ саахары, икки киилэ хуораты кутабын уонна оргуйбут ууну ыабыт уу курдук оҕуран бараммын тобус толору уу кутабын. Сопхуос эрдэхтэн биэ ыыр эрдэхтэринэ туонунан уһаакка оҕурар этим, ынырык элбэҕи Сарсыарда таххан бараннар сылгыһыттар киэһэ биирдии бөтүөнү 40 киилэлээххэ киллэрбиттэрин оҕуран, туоннаах мас уһааттарга оҕуран, дьаһайан, туох да бүтүн өрөспүүбүлүкэҕэ билдэ сылдьыбытым. Онон оҕорбутум тоҕоруон ырыктык бэйэм бэйэбэр төһө да сааһырдарбын күндүтүк саныыбын. Оннук астаабыппын. Урут дьон оҕолорун көрөр этим, кыра эрдэхпинэ бэйэм дойдубар туобун туохтаан билигээҥҥэ оҕоробун, ол бу сыбаайбаларга, үбүлүөйдэргэ оҕоттороллор. Уонна бу кыһын куоракка соҕурууттан тустууктар кэлбиттэр. Онно Ньалбалаайап Номуун диэн курбаһа оҕото баар уол тустууктарга биэһэ мытыыкканы оҕотторон ылан туох да махтал бөҕөнү махтанан барбыттар этэ. Бу баабыска ханна баары хайда үчүгэй маннык кымыһы оҕорор диэн хайҕаан ахан барбыт этэ оҕом инньэ диэн биллэрбит олор үөттүн көтүттүн диэн. Онон оннук онон Оттон билигин ол бу уоратынан оҕорон наһаа ол биэ кымыһын курдук буолбатар даҕаны син сөбүлээн дьоннор куруук акаастыыллар даҕаны, ылаллар даҕаны. Аны билигин кырдьаммын кыайан кырдьык элбэҕи оҕорбоппун, кыратык оҕоробун. 2015 сыллаахха кымыс оҕорбутум 40 сылын ыһыах ыспыттара мин ааппынан. Онно наһаа долгуйбутум даҕаны, соһуйбутум даҕаны, үөрбүтүм даҕаны. Нэһилиэнньэ бөҕө сылдьан уруйаахха бөҕө эппиттэрэ. Онон үйэм тоҕуруота бу кымысчыт буоламмын онно-манна сылдьарым элбэх. Дьэ кымыспын оттон бурдук оҕорон бараммын кыһын тымныы буоллаҕына үс күн оһох үрдүгэр уурабын. Сайын буоллаҕына тэпилиисэҕэ таһааран уурабын эбэтэр күүлэҕэ уурабын. Оччоҕуна онно икки күнүнэн сөрө-сөп кымыс буолар. Аһыйар, кутуйар, ону таххан буккуйан, таккыйан былаан бараммын сойбутун гына аны 10 киилэлээх биэдэрэҕэ киилэ аҥара сүөгэйи ыламмын кутабын. Оччоҕуна наһаа үчүгэй буолар. Бастайаан атыылаһаммын кутабын, оннук гынан ол иһин кымыһым ыла минньигэс туох да бэртээхэй буолар. Ыаллартан кымыс атыылаһаммын оннук кутарым оһуобай буолар. Киилэ аҥара оруобуна 10 киилэ өрөөт буолар, ону мутуу бараммын мытыыккаларга кутабын. Ол наһаа үчүгэй. Ону куруук уонна бу хайаан даҕаны күҥҥэ иккитэ-үстэ хайаан да буккуйуоххун наада. Уонна иҥиир сиэмэ ол үчүгэйдик аһатар олох. Туохха ыһындааһын иҥиир, көннөрү ньуоскалааһын иҥиир буолбатах ыһындааһын эбэтэр сүөһү иһигэр туоҕар сиһигэр баар ол ону тоноон ыланна дьонно аҕалан биэрэллэр, ону хатарабын, ону туттабын. Кымыһы оҕустан олох кымыы иһин киһи доруобуйатыгар туһалаах олох үчүгэй. Бастайаана иһэргэ баҕас онорук туһалыыр. Дьоннор да оттон инньэ дииллэр, мин бэйэм оҕолор киһи да инньэ диибин быыкабыкаата ыпсырыйан иһэ сылдьаҕын. Олох киһиэхэ туһалаах, онон хаһан баҕарар, ханна баҕарар сылдьар дьон үрүн астаах дьон кытаатан оҕустан иһин аһаан диибин. Кристина Иннокентьевна үөрүнньэҥ майгытынан, элэккэй дууһатынан, эдэрдии эрчиминэн, тулалыыр дьонугар сырдыгынан сыдьаайа, үтүөнү, кэрэни түстүү сылдьар айылгылаах. Сүрэҕин сылааһын этигэн хомустуу дьүрүһүйэ кутуллары уохтаах кымыһыгар иҥэрэн, сылын аайы саха омук буруйдаах ыһыаҕар бар дьонун күндүлүүр, уруу киэһэлэригэр үбүлүөйдээх остуолларга ураты минньигэс кымыһа сүрэҕи сүрүүкэтэр, сүргэни көтөҕөр.